Hoa here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, nā te Atua i faʻataʻa maitaʻi nō tātou, i tō tātou ʻāmuiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo tā tātou i mātau noa nei te parau e te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na ʻoutou e taeʻahia atu ra i te mau reo, e te ʻoaʻoa nei faʻahou, tō ʻoutou mau tāvini i te faʻataeraʻa atu i te tāpaʻo nō te aroha, te vāhi tei reira ʻoutou. E te ʻoaʻoa nei au i te fāriʻi atoʻa i te ʻorometua Freddy, e aha te huru te ʻorometua Freddy? Taeaʻe Philip, e tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa, e tō tātou tuahine Valencia. E, ʻoia, tē fāriʻi atoʻa nei tātou i tō tātou tuahine Valencia, e haʻapaʻo mai nei tā tātou pitopito, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e piʻi mai, e tā tātou nūmera e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Manaʻo tō ʻoutou, piʻi noa mai, e hōroʻahia atu ia te tahi taime. ʻIa ora ʻoutou e roaroa e piti hora nō te paraparau mai, tono mai, pūʻohu noa mai ʻoutou i tō ʻoutou manaʻo i te uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui mai. Tē hinaʻaro atoʻa nei mātou i te faʻatae atu i te tāpaʻo nō te aroha, ia ʻoutou e pārahi ra i te mau vāhi atoʻa. E te mau fānaʻo, e taeʻahia atu ra nā roto i te mau rāveʻa. Fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te aroha. ʻOutou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea te mau mahana atoʻa e tere nei. Nā te Atua, e nō te Atua tātou i fānaʻo ai i teie ora. ʻIa vai atoʻa te aroha, e te hāmani maitaʻi a te Atua i niʻa iho ia ʻoutou. Tā tātou tumu parau, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te tumu parau o te taʻatoʻaraʻa o te Atoata i roto i te ʻimu tāmāraʻa a te Metia, terā tā tātou tumu parau rarahi. E te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, terā tiʻaturiraʻa e ʻore roa e mou. Tā tātou e tāpaʻo mai ʻoutou i terā parau ē, tā tātou tiʻaturiraʻa e ʻore roa e mou. E ʻiritiraʻa, ʻua hōroʻahia mai te tahi ʻīrava tumu, ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, e ʻia tāmau tātou i teie ʻīrava i roto i tō tātou, i te papa o tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe te reira ʻīrava ʻia tauturu ia tātou i roto i te roaraʻa o teie hepetoma e tae noa atu ai i te mahana Tāpati. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 5, e ʻore hoʻi te tīaʻi e faʻahaʻamā mai. Nō te mea ʻua niʻiniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, e te Vārua Maitaʻi i hōroʻahia mai ia tātou nei. ʻOrometua Freddy, e aha te tahi manaʻo i niʻa i te ʻīrava i ʻiritiraʻa i tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip nō teie uiraʻa, e aha te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa i niʻa i te ʻīrava, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Roma pene 5, ʻīrava 5, te ʻāpōsetolo Pauro ia tē faʻatae nei i te ʻepisetole, e i te mau Keretiano e noho ra i Roma. Teie nei, tē nā ʻō ra, e ʻore roa te tīaʻi, tā tātou ia tumu parau, te hōʻē tīaʻiraʻa e ʻore roa e mou. Tāpeʻa anaʻe tātou i te manaʻo mātāmua roa e matara mai ra, terā ia parau ē, e ʻore e mou. E ʻoiʻoi noa ia tō tātou manaʻo i te pāpūraʻa ē, e mou te mau mea atoʻa, e ʻaita te Atua e mou. I rapa ia te pāpū ē, te hōʻē ia tīaʻiraʻa e ʻore e mou, terā ia tīaʻiraʻa ʻo niuhia i niʻa i te Atua. Teie nei, i te ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra, e ʻore roa te tīaʻi e faʻahaʻamā mai ia tātou, e te tumu nō te aha, nō te mea, ʻua niʻiniʻihia mai te hinaʻaro o te Atua, te aroha o te Atua, ʻua niʻiniʻihia mai te reira e te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau. E nō taua aroha i niʻiniʻihia mai i roto i tō tātou ʻāʻau e te Vārua Maitaʻi, e ʻeiaha nā te taʻata. Nō reira, terā tīaʻiraʻa e, nā hea parau, e fāura mai ra, e piha mai ra, mai roto mai tō tātou ʻāʻau, niuhia i niʻa iho i teie here, te aroha o te Atua tei tuʻuhia mai roto i tō tātou ʻāʻau, nā te reira e hōroʻa mai terā tīaʻiraʻa pāpū e ʻaita ʻōna e mou. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua. Te mau manaʻo mātāmua, nō te mea, e hoʻi tāmau mai ia tātou i niʻa i te mau manaʻo, i roto i te roaraʻa, nā mahana e toru, e vai ra i mua ia tātou mai te mahana tae roa atu i te Faraire. I roto i tō tātou oraraʻa, e parau mau mea ʻōhie roa, ʻia tiʻaturi tātou oraraʻa, ʻia ʻārue tātou i te Atua, mai te peu ē, ʻua haʻatihia tātou e te feiā maitataʻi, feiā taʻata, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou ʻĒtārētia, tā tātou vāhi rueraʻa ʻohipa. Terā rā, mai te peu ē, e ō tātou i roto i te tahi fifi, e aha te parau nō te tiʻaturiraʻa, e aha te parau i roto i te manaʻo o tei ʻiriti-atoʻa-hia mai i roto i tō tātou reo i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō te mataroa, nō te hiʻo-ātea-raʻa, e te parau nō te tiʻaturiraʻa. E ʻia hiʻo tātou i te reira taime e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie roa. Terā rā, ʻa tere noa ai te mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te fifi, haʻati mai ra ia tātou, mai te mea rā, ʻia ʻūʻana atu ā te reira fifi, te reira māuiui, te reira manaʻonaʻoraʻa, e tae tō tātou manaʻo i te hōʻē taime, i te ʻimi o te hōʻē o tā tātou hinaʻaro ra e faʻahapa, e te pinepineraʻa o te mau taime, te Atua tē faʻahapahia i roto i te reira mau taime fifi. E tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te uira, te hōʻē taʻata. I roto i te parau o Lewis, i roto i te reira manaʻo hāmani, manaʻo hāmani, ʻua hinaʻaro ʻōna e fārerei i te hōʻē riona. ʻUa ani mai rā te hōʻē taʻata iāna, i roto paʻi i terā manaʻo hāmani tāna, e teie riona, ʻaita e fifi tō teie riona? Nā ʻō atu ra te taʻata ʻo Lewis ē, mai te mea ra ē, ʻaita e fifi, ʻia au i tāna pāhonoraʻa. E mea maitaʻi roa te riona. ʻUa ʻite ia tātou ē, e aha te huru o te riona. I te peu e haʻamātauhia te reira riona i te, e rata ʻoia i te mau taʻata, nehenehe hoʻi paha ia te reira riona, ʻua ʻite rā tātou i te huru o te riona, ʻia ʻite ʻōna i te taʻata, ʻia ʻite ʻōna i te ʻiʻo ʻāpī, e pūai tōna hinaʻaro e hōhonu, e ʻamu i teie ʻiʻo ʻāpī. Terā, noa atu ā, ʻaita tātou e māramarama tāmau nei i te Atua. I te raveraʻa i te tahi ʻohipa, ʻo tei manaʻo-ʻore-hia. E au ia tātou i te tiʻaturi ē, ʻaita te Atua e ʻaro mai nei ia tātou. Tōna auraʻa, e au ia tātou, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro nei e tauturu ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻia ʻite tātou ē, e aha te ʻaʻanoraʻa o te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave, e aha te mau raveraʻa, ʻia ʻaro tātou i te parau nō te Atua, ʻeiaha tātou e tuʻu i terā manaʻo ē, e au te Atua ʻia māramarama-noa-hia i te mau taime atoʻa, ʻaore rā, ʻia tupu na mai te fifi, e tē vai ra ia te pāhonoraʻa, ʻua parau ia te Atua ē, mai terā, mai terā, mai terā. E au ia tātou, nā mua roa i ʻite ʻo vai te Atua, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou. Nō reira, ʻua hinaʻaro te haʻapiʻiraʻa tāpati o te hepetoma, ʻia ʻore tātou ʻia feʻaʻa i roto tātou, ʻaore rā ʻia ʻore tō tātou manaʻo ʻia paruparu. I roto i te faʻanahoraʻa tā tātou e hinaʻaro nei i te māramarama. E aha te huru o te Atua i roto i te ʻaʻanoraʻa. E i roto i terā ʻaʻanoraʻa, e ō mai tātou i roto i terā manaʻo mātāmua, terā tumu parau mātāmua, ʻia ʻite tātou ē, e aha mau na te faʻanahoraʻa, mai te ʻōmuaraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. Nō te mea, tē haʻapāpū ra te ʻĀpōtarupo i te pene 12. Te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i teie nei ao, ʻua faʻahaʻamanaʻohia ana te parau i tahito. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Ioane ia tātou i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 12 ʻīrava 7. E tamaʻi tei niʻa i te raʻi. ʻŌmihi aʻera e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te tei niʻa, ʻua tamaʻi mai ra te tei niʻa i tāna ra mau merahi. E ia tātou i tāpeʻa maitaʻi. Mau fifi atoʻa e tupu nei i roto i teie nei ao, nō te mea i tupu na te fifi i roto i te raʻi. E te reira fifi, ʻa faʻaroʻohia mai e te ʻenemi, Tātani i roto i teie nei ao, e tē tāmau noa nei ā, te mea e ʻore paha e māramaramahia ra e tātou, nō te mea ʻaita tō tātou mata e ʻite ra. E, ʻorometua Freddy, nāhea tātou e nehenehe ai e ʻite, e aha te ʻaʻanoraʻa o te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, noa atu te fifi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip nō teie uiraʻa, tā tātou e tāmata i te pāhono, ʻia au i tā te Atua arataʻiraʻa i roto i tāna parau. Teie nei te paraparau noa roa, te tāmata noa roa, e haru mai paʻi te mau manaʻo rarahi, ā. Te manaʻo mātāmua tā i tāpeʻa mai ra i roto i tā ʻoe parau ē, ʻia ʻāfaro anaʻe, ʻia mania anaʻe te mau mea atoʻa, ʻaita paʻi ia tātou e fifi, ā. I roto i tō tātou parau ʻati a te tahi, te tahi. ʻIa tae mai rā te mau fifi e rave rahi, e reira tā tātou e haʻamata i teie nei parau nā, ā. Haʻamata i te fifi, ā. E huru e te reira rā, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou ē, tātou, te parau mau nō tātou e ora nei i roto i te ao, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao, e ʻere i te mea hau, nō te aha, nō te mea e ʻaroraʻa tō raro roa tei tupu i rotopū i te Atua e ʻo Tātani, Tātani tē hinaʻaro haʻafifi paʻi i te Atua. Nō reira, tātou, ʻua fānauhia mai e tātou i roto i te reira ao, e ʻua tupu te ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa, ʻaita ia tātou e nehenehe nā ʻoe, tei roto tātou i te hōʻē ao hau noa. Terā ao hau noa, ʻia hoʻi roa mai ia Ietu, haʻapārahi atu ai tātou i roto i te reira vāhi, ʻaita e fifi faʻahou. Nō reira, te piti o te manaʻo tā i tāpeʻa mai ra, nō terā ia parau, nō terā riona, e riona, manaʻo, ʻaʻamu hāmanihia e te manaʻo taʻata, tē anihia atu ra i te hōʻē taʻata, e aha te huru o te riona, i tōna e hāmani ʻino, nā ʻō mai nei te pāhonoraʻa ē, ʻeiaha e parau mai te reira, e parau ra, mea maitaʻi te reira riona, terā riona, ʻua huru ē, tē hinaʻarohia ra paʻi tātou e haʻamāramarama maitaʻi, ʻia parau na e tātou i te parau nō te Atua, ʻeiaha e parau ē, e ʻere, e Atua, ʻaita ʻōna e fifi, ʻaita paʻi tātou e fifi. Haʻapāpū ra, te Atua, e Atua maitaʻi, e Atua maitaʻi roa paʻi, e riro e pāpū maitaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho iāna, e pāpū maitaʻi paʻi te ʻohipa tā tātou e rave, nō te mea, mea taʻa maitaʻi, e Atua maitaʻi, mea maitaʻi ʻōna. E te toru o te manaʻo, terā ia tā ʻoe e parau mai ra, ʻia māramarama ʻāʻanohia paʻi, huru ē te fifi o te taʻata i teie mahana, e māramarama, ʻaita paʻi e nā e taʻatoʻaraʻa ra, i niʻa iho paʻi te parau nō te Atua mau, nō te mea ia, ʻaita paʻi ʻōna i ʻite ra i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, tē ʻite noa ra ʻōna i te tahi noa mau tuhaʻa, nō reira, e tuhaʻa atoʻa, e mea māramarama tuhaʻa noa paʻi ʻōna i te Atua, ʻaita ʻōna e māramarama i te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Nō reira, mea maitaʻi roa, ʻia māramarama anaʻe i te ʻohipa tā te Atua i faʻanaho i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, e ʻite paʻi tātou mai te ʻōmuaraʻa, e tae atu i te hopeʻaraʻa. Noa atu te mau fifi e tupu, ʻua ʻite rā tātou ē, te hopeʻaraʻa, terā te hopeʻaraʻa. E te hopeʻaraʻa, tā te tīaʻiraʻa, nō te mea e Atua mou ʻore ʻōna, te auraʻa, te hopeʻaraʻa, tei iāna te upoʻotiʻa, tei iāna te rē, tei iāna, te auraʻa, mea pāpū ia te parau nō tātou e tiʻaturi i roto iāna ē, e faʻaea ia tātou i roto i terā fenua ʻāpī, terā vāhi tei reira ʻōna, tei reira te ʻoaʻoa, te maitaʻi, te ʻā muri noa atu ai te hopeʻaraʻa. Te reira paʻi ia te mea e arataʻi ia tātou i te mau taime, ora noa ai tātou, tei roto tātou i te reira manaʻo upoʻotiʻa, i te mau taime atoʻa, nō te mea te hopeʻa roa ra, nō reira ia tātou e tīaʻi ai terā, nō te mea te hopeʻa roa ra, te manuia, tei roto i te Atua. ʻĀmene, ʻāmene. Terā, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Freddy, nō te mea, maitaʻi terā manaʻo, e te Atua aroha, ʻaita ʻōna e taui, hōʻē ā ʻōna ananahi ra i teie mahana e te mau tau i muri ia tātou. Tano maitaʻi terā manaʻo, terā tātararaʻa tā ʻoe e te ʻorometua Freddy, nō te mea, tē hōroʻahia mai nei te parau nō te perofeta Hapatuta. E i roto i te ʻīrava mātāmua e tae roa atu i Hapatuta i te pene 1, ʻīrava 1 e tae roa atu i te ʻīrava 4, e tae atu vau, nā te ʻorometua Freddy e hōroʻa mai te mau manaʻo e ʻitehia ra i roto i te mau ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi te perofeta ē, te parau tā te perofeta ra, tā Hapatuta i ʻite ra. ʻĪrava 2, tē maoro e Iehova, ʻo tāʻu tiʻaororaʻa, e ʻaore ʻoe i faʻaroʻo mai. Tē maoro ʻo tāʻu piʻihuʻaraʻa atu iā ʻoe, e hāmani ʻino teie e vai nei, e ʻaita ʻoe i faʻaora. E aha rā hoʻi ʻoe i faʻaʻite mai ai i te ʻino? E ʻia hiʻo hoʻi au i te ʻoto ra, tē vai nei hoʻi te haru, e te rave aroha ʻore i mua iāʻu nei. E tē vai nei hoʻi te feiā e faʻatupu i te mārō e te tamaʻi. I haʻapaehia ai te ture nei, ʻaore hoʻi te parau, ʻaore hoʻi te parau au, mā te haʻavare ʻore i mate. ʻOia hoʻi terā parau ē, i tiʻa mai, i haʻapāpūhia, ʻua haʻatihia te feiā parau tiʻa e te taʻata parau ʻino, i pūpū ai te parau e hapa tiʻa ʻore ra. Terā te manaʻo tā tātou e ʻite mai i roto i, mai te mea ra, e pure teie, e aniraʻa teie tā te perofeta Hapatuta e faʻatae ra i te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Freddy? I roto i te manaʻo mātāmua, e ʻiritiraʻa i te puta a te perofeta Hapatuta. Huru ē te perofeta Hapatuta, terā ia perofeta e rohi ra i roto i te tuhaʻa nō Iuta. Huru ē i te reira tau, terā tuhaʻa 10 ʻōpū, ʻĪteraʻera i niʻa e pārahi i Tamaria, ʻua arataʻi-iti-hia ia rātou i, nā hea paʻi, i Atura. I Atura. Te reira, ʻia taiʻo ia tātou i roto i te mau ariʻi, mau ariʻi piti, e huru ē te ariʻi hopeʻa roa, Hōtea, e muri noa mai paʻi ia Ahapa, ʻohipa ʻino paʻi, ʻohipa ʻino, e hana tāiva i te Atua, haʻamori i te titoro, mea rahi atu ā faʻanahoraʻa, nō reira rātou e arataʻi tītī atu ra rātou i ʻAtura. Teie nei tō te Atua manaʻo, e riro paʻi ia te reira mai te tahi haʻapiʻiraʻa nō Iuta, e ʻore Iuta e rave i te reira peu atoʻa, e arataʻi tītī atoʻahia ia. Teie nei, te mea rā tā te perofeta e ʻite ra, ʻaita ia, hōʻē ā ia huru o Iuta, ʻo ʻĪteraʻera, terā paʻi huru ʻōpū i arataʻi tītī atu, e tā Iuta haʻatuta paʻi e ui ra i te Atua ē, mea nāfea paʻi ia teie, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra i te ʻohipa ʻino e ravehia nei, e vaiiho noa iho ʻoe mai terā. Huru ē te hepohepo ra ia ʻo Hapatuka, te hepohepo ra paʻi ia, huru ē tāna manaʻoraʻa i te Atua ra, ʻaita paʻi ia te Atua i ʻite mai ra, e tē vaiiho noa ra te Atua i te ʻino, te ʻino, e nāfea ia. Te Atua, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra, e ravehia nei e Iuta, ʻaita ʻo Iuta i taʻa ʻē atu ia ʻĪteraʻera, nāhea e vaiiho noa iho ʻoe mai terā, ʻaita ʻoe i ʻite mai, ʻaita ʻoe e rave mai i te tahi pāhonoraʻa, tāna ia e uiui ra. ʻOia mau. I muri aʻe i te mau uiuiraʻa a Hapatuka, tē ʻite ra tātou, e ʻite mai tātou i te pāhonoraʻa a te Atua. I te peu ē tē faʻatīmahahia ra te uiraʻa a perofeta Hapatuka. Nehenehe paʻi ia tātou e tiʻaturi noa, mā te ʻore tātou e taiʻo i te parau a te Atua, e parau paʻi ia te Atua ia Hapatuka ē, nā reira, e haere mai vau e tauturu ia ʻoe, nō te tātara i te ui. Teie, mea ʻē roa, e taiʻo atu vau, mea ʻē roa te tātararaʻa a te Atua, ʻaore rā te hiʻoraʻa a te Atua, i mua i teie uiuiraʻa tā te perofeta e ui ra. Mai te ʻīrava 5, tae roa atu i te ʻīrava 11, nō te mea, mea faufaʻa e taiʻohia, ʻaita tātou e māramarama, terā hiʻo ʻaʻano, tā tātou e au ʻia hiʻo i te Atua. ʻA hiʻo na i roto i te mau ʻētene, ʻa hiʻo na, te Atua terā e parau ra. ʻA māere roa atu ai, e ʻohipa tāʻu e rave i tō ʻoutou nei poʻi mahana. Faʻaʻite noa atu ra ia ʻoutou, e ʻore ā ʻoutou e faʻaroʻo. Inaha hoʻi, tē faʻatiʻa nei au i te Tarataio, i te fenua haere ʻoiʻoi e te aroha ʻore, e te haʻati i te ʻaʻano atoʻa o te fenua, ʻia noaʻa te pārahiraʻa, e ʻere i tā rātou ra, e feiā mataʻu-rahi-hia rātou e te riʻariʻahia, nō rātou iho tō rātou mana ʻia parau, e nō roto ia rātou iho tō rātou faʻateitei. E te parau, e te mau puaʻahorofenua atoʻa, nō rātou ra. E ʻoiʻoi rahi ia i tō te nemera. E te ʻaito rahi ia, e iti tō te rutoa i hei ra. E tō rātou faʻahoro puaʻahorofenua ra, e riro i te faʻaʻano, e mai te vāhi roa, mai hoʻi taua feiā puaʻahorofenua ra. E maʻue hoʻi rātou mai te ʻaito e rū i tāna māʻa ʻia pau. E tere faʻaherehere ʻore tō rātou atoʻa e tae mai ai. E ʻōmua i tō rātou mata, e riro ia mai te mataʻi nō te hitiʻa o te rā mai, e mai te one ra tā rātou tītī i haʻaputu mai. E tāhitohia e rātou te mau ariʻi ra. E riro hoʻi te feiā mana ei ʻataraʻa nā rātou, e vāvāhi rātou i te mau pare, e ʻohu hoʻi rātou i te repo ʻa rave ai. Ruri ʻē ihora tōna manaʻo i reira, haere hua atu ra ʻoia e rave i te hara i te parauraʻa i taua pūai nōna nei, e nō tōna ra Atua. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i muri aʻe i terā tāparuraʻa atu mai tō Freddy, tā te perofeta Hapatuka, e hōroʻa ra te Atua i tāna parauraʻa, tāna pāhonoraʻa, i tōna manaʻo. ʻOia, huru ē ʻia pūʻou ia te manaʻo, i roto paʻi i terā tuhaʻa mātāmua, e pāhonoraʻa, fātata paʻi mai ia tātou i te mahana tē ʻite ra tātou ē, mea fifi paʻi te oraraʻa. Tē hinaʻaro ra i terā pāhonoraʻa, teie mua nei, mea rahi atu ā ia te fifi, ea, mea rahi atu ā paʻi ia te fifi, ea. Fātata paʻi ē, teie ia, tē ʻite ra ʻoe i te ʻino e tupu ra, e parau mai ra te Atua, terā mua nei, i mua atu ia, e tē faʻaʻite ra te Atua mea nāfea, nō te mea e tono mai ra te Atua i te tahi nūnaʻa, ʻoia hoʻi te Tarataio, ʻaita rātou e hiʻo i te huru o te taʻata, e te ʻino tā rātou e rave mai i niʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻua ʻite ia tātou i te reira, e arataʻi tītīhia atu paʻi ʻo Iuta i Papuronia, te reira ia tā te Atua e parau mai ra, e pāhono mai hoʻi te Atua, terā rā ia te faʻanahoraʻa, ʻua hau atu ā ia te ʻino e tupu mai ia Iuta, nā roto i teie nūnaʻa tā te Atua e faʻatupu mai, nō te haere mai ia, e aʻo ia rātou, e arataʻi tītī roa atu ai rātou. E arataʻi tītī roa atu ai ia rātou i Papuronia. Te reira tā te Atua e pāhono mai ra, te auraʻa mea rahi atu ā ia te mea e tiʻa mai. E tiʻa mai, e tiʻi noa paʻi ia tāna. Teie nei, terā rā, e pāhono ra atoʻa tā te Atua, nō muri mai ia tae roa ra i te hopeʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, ʻoia mau, nō te mea, mea rarahi maitaʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ā. ʻOia, te parau faʻahou ra, i muri aʻe i te pāhonoraʻa a te Atua, te parau ra te perofeta Hapatuta mai te ʻīrava 12 tae roa atu i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra Hapatuta, e ʻere ānei ʻoe mai tahito mai ā, e Iehova? E taʻu Atua, e tei moʻa ra, e ʻore mātou e pohe. Tē ʻite ra tātou i terā manaʻo e vai ra i te tiʻaturiraʻa, mai te peu e tiʻa mātou ra te Atua, ʻeita mātou e pohe. E Iehova, ʻua haʻapaʻohia rātou e ʻoe ei faʻautuʻaraʻa atu, e ʻua haʻamau ʻoe ia rātou ei aʻoraʻa, e te mato e tāparuraʻa teie. E ʻore tō ʻoe mata maitaʻi e tiʻa ʻia hiʻo i te ʻino. E ʻore hoʻi ʻoe e au iā ʻoe ʻia hiʻo i te parau ʻino. E aha hoʻi ʻoe e hiʻo ai i te haʻavare, e te māmū noa, e te māmū noa ʻoe ʻia horomiʻi te taʻata ʻino i te rahi tāna parau tiʻa i tāna iho ra? ʻUa faʻariro ʻoe i te taʻata mai te iʻa o te moana ra, e mai te mea ra, e mai te mea riʻi, ʻaore e tāvana i niʻa ia rātou ra. ʻUa noaʻa anaʻe ia rātou i te tāmauhia, e ʻua noaʻa anaʻe ia rātou i te taupeʻa, e ʻua haʻaputu ia rātou i roto i te pūtē. E i ʻoaʻoa ai rātou, e ʻouaʻoa noa ai, nō reira rātou i faʻatūtia ai i tā rātou ʻūpeʻa, e ʻua tūtuʻi i te mau mea noʻanoʻa i tā rātou iho pūtē, nō te mea, nō reira i meʻihia ai tā rātou tuhaʻa, ʻua rahi tā rātou māʻa. ʻA tīrē ānei hoʻi ʻia niniʻi noa na i tā rātou ʻūpeʻa, e ʻeiaha e faʻaherehere i te taparahi i te mau fenua, mai tā ʻoe e faʻahiti aʻenei, te ʻorometua Freddy, i muri aʻe i te uiraʻa mātāmua Hapatuta, ʻua faʻaʻite mai te Atua, te mea e tiʻa mai ra ʻoutou i mua, e rahi atu ia te ʻino. E ia ʻo Hapatuta i tāmata nei, mea Atua maitaʻi hoʻi ʻoe, e aha paʻi ia te feiā ʻino i tupu noa ai, e aha rā, e aha paʻi tā ʻoe mau tamariʻi i ʻore e tupu, e aha tō ʻoe manaʻo i teie mau ʻīrava? I au i terā manaʻo tā ʻoe i faʻahiti ra i rau aʻera, i ʻō nei, e faʻaʻite mai paʻi ia, huru e teie manaʻo tō Hapatuta nā mua roa, nō te mea tē ʻite tuhaʻa noa ra ʻōna, ʻaita ʻōna i te taʻatoʻaraʻa, e faʻaʻite mai ra te Atua, i ʻite nei ʻōna i te taʻatoʻaraʻa, i reira ʻōna e māramarama ai, ʻaita ʻōna e hepohepo faʻahou i te mau ʻohipa e tupu nei, nō te mea tē ʻite ra ʻōna, nō roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, nō te faʻaoraraʻa i tōna nūnaʻa, e riro mai tōna nūnaʻa ei ora nō te taʻatoʻaraʻa, e poro ia tōna nūnaʻa i te parau maitaʻi nō niʻa i te Atua. Te reira parau nō tātou atoʻa i teie mahana, tēnā, tē hinaʻaro ra te Atua e nā roto ia tātou, e faʻahaere paʻi ia tātou nā roto i terā mau tāmataraʻa, mai te ʻauro e tuʻuhia atu i te auahi, e ʻia matara mai, mea nehenehe maitaʻi, e riro atu ia tātou ei faʻaʻiteraʻa i te hanahana o te Atua i mua i te taʻata, e tātou e paraparau i te taʻata, e faʻaʻite i te Atua, i te ʻevaneria, mai te Atua, haere mai te Atua, e Atua maitaʻi roa, e te mau faʻanahoraʻa e tupu nei i teie mahana, ʻua ʻite te Atua i te ʻohipa tāna e rave ra, tāna hinaʻaro noa mai ia tātou, ʻia tū noa atu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto iāna, ʻua ʻite ʻōna, te reira noa, e pārahi mai paʻi tātou i roto i te hau, e ʻite tātou e huru ʻoe, ʻia ʻite anaʻe tātou i te ʻohipa tā te Atua e rave ra, i tōna rima e rave ra, mea pāpū mai paʻi te hopeʻaraʻa o te ʻohipa tāna e rave, e hopeʻa na, terā ʻo Ietu i te rima atoʻa o tōna Metua, tātou atoʻa e piʻi iāna. ʻĀmene. ʻĀmene. Faʻahiahia te parau a te Atua e rave nei tō Metua. I tano maitaʻi nō te mea e faʻahiti noa ʻoe nei, i te parau nō te, i roto paʻi i te ʻānoraʻa, ʻia hiʻo tātou i te Atua, ʻia taiʻo tātou i te pene 2, tā Hapatuta. Nā ʻoe te ʻorometua e tātara mai ʻārua, e taiʻo rā vau mai te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 2, i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te Atua ʻo Iehova. ʻUa parau mai ra Iehova i roto i te ʻīrava 2, iāʻu, nā ʻō mai ra. ʻA pāpaʻi na i te ʻōrama, ʻia ʻitea noa hia i niʻa i te mau pāpaʻiraʻa ra, ʻia horo noa te taʻata ʻia taiʻo ra. ʻOia hoʻi, te mau taime atoʻa, ʻa taiʻo vitiviti nō te mea, e faʻanahoraʻa. Tano mai e manaʻo tō nei tui e mai tātou. Nō te taime i haʻapaʻohia ai ra taua ʻōrama nei, ʻia tae ra i te hopeʻa, e faʻaʻite pāpū mai ai e ʻore e haʻavare. E ʻia maoro iti noa, e tiaʻi atu ā, e tae mai ia, e ʻore e haʻamaoro hua. Terā te pāhonoraʻa a te Atua. ʻOia, i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, inaha ʻo te teʻoteʻo ra, ʻaore ia i tiʻa tōna ʻāʻau i roto i, Te auraʻa te pae hopeʻa paʻi te feiā teʻoteʻo, teie nūnaʻa ʻino atoʻa, nā te Atua i faʻaʻohipa, nō te tarataraʻiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Teie nei, rātou, tā rātou raveraʻa, ʻaita atoʻa ia i tiʻa roa ra i tā te Atua, nō te mea tā te Atua e faito, ʻo rātou rā, ʻua haere atu ia rātou i ʻō mai te faito tā te Atua e hinaʻaro ra, nō reira, ʻia tae nei te pae hopeʻa, e haʻamou atoʻa te Atua ia rātou. Teie nei rā, tā te Atua e manaʻo, e hinaʻaro ra, ʻua tāpeʻa mai ānei rā ia tōna nūnaʻa i te haʻapiʻiraʻa, e tōna maitaʻi ra, te tāmateraʻa, te hopeʻaraʻa, ʻaita te Atua e vaiiho noa i te ʻino, nāna, ʻaita te Atua e vaiiho noa i te ʻino, ʻia tae nei i te hopeʻaraʻa, te upoʻotiʻa, te manuia, tei iāna ra. Nō reira, tē ʻō nei tātou i te ʻīrava 18 e te 19, i te tātou i te reira parau ʻoaʻoa, i roto ia Hapatuka, nō te ʻiteraʻa ʻōna i te tāʻatoʻaraʻa e te hopeʻaraʻa, ʻaita, terā ia te mea, tei roto mai i tōna ʻāʻau, i te parau e matara mai mai roto i tōna ʻāʻau, parau haʻamaitaʻi, faʻahanahana, faʻateitei, ā. ʻAita atu hoʻi e Atua mai teie, ā. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy, e māuruuru atoʻa ia ʻoutou, e ʻoutou i paʻi mai. Nō te mea, e au ia tātou i te mau parau atoʻa tā te Atua i parau i te tahito ra, ʻua tupu. E te mau parau atoʻa tā te Atua e parau nō te mau tau i muri, tātou ʻoia hoʻi nō ananahi. E tupu atoʻa. Nō te mea tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i roto i te Hepera i te pene 10, e te ʻīrava 37, te mea e au ia tātou ʻia rave. Nō te mea, e tuai ā te parau tei pāpaʻihia e Pauro i roto i te Hepera i te pene 10, ʻīrava 37, e te parau tei faʻahitihia i roto i te puta a te perofeta Hapatuta i te pene 2, ʻīrava 3. Nō te mea tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, i roto i te Hepera i te pene 10, ʻīrava 37, e vāhi poto roa te toe, e tae mai ai tei tae mai, tei taʻa mai. E ʻore roa e faʻaroaroa. ʻIa faʻahiroʻa faʻahou tātou i te Hapatuta i te pene 2, ʻīrava 3, ʻia parau te Atua ia Hapatuta ē, nō te taime i haʻapaʻohia ra taua ʻōrama nei, ʻia tae ra i te hopeʻa, e faʻaʻite pāpū mai ai, e ʻore e haʻavare, e ʻia maoro iti noa, e tīaʻi atu ā, e tae mai ā, e ʻore e haʻamaorohia. Nō reira, e tō ʻorometua Freddy, teie mahana, ʻaita tātou e faʻaea nei i te parau, ʻaore rā, ʻaita te Pīpīria e faʻaea nei i te parau ia tātou ē, e tīaʻi maitaʻi tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu, nō te mea, e tupu mau ā te reira ʻohipa, e aha te manaʻo? ʻOia, pāpū maitaʻi ā, i roto i te Petero 2 pene 3, mai te, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra tē vai ra paʻi te tahi haʻavāhi, e faʻaʻoʻoʻo nō te mea, mea maoro tō mātou hui metua i te poheraʻa, e tē vai noa nei ā te ʻohipa. Tē nā ʻō ra ʻo Petero ē, tē moʻehia ra e te taʻata, tei tupu paʻi i te tau o Noa. ʻUa parau ʻo Noa, e tae mai te tirui, e ʻaita atoʻa te taʻata i tiʻaturi, ʻua vahavaha, ʻua faʻaʻoʻoʻo, i te pae hopeʻa ra, ʻua tae mau mai hoʻi te tirui, nō reira, mai terā i tupu, e ʻua tae mai mau hoʻi, nō reira atoʻa te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e tupu mau hoʻi, e te feiā atoʻa e tiʻaturi, e riro atoʻa ia rātou i te ora mai iā Noa i tōna anotau, ā. Nō reira, ʻua māramarama tātou i te parau nō te hopeʻa, te manuia e te upoʻotiʻa i te Atua ra, te vāhi noa e toe ra, e tā tātou e faʻaitoito ra i teie nei, e tō te Atua ia hinaʻaro, ʻia noaʻa paʻi te reira pāpūraʻa, e tīaʻi tātou e faʻahepohepo ā i te parau nō tō tātou oraraʻa, nō te parau nō a muri aʻe, tā tātou rā e hepohepo i teie nei, te parau ia nō tō tātou mau taeaʻe, nō te mau tuahine i rāpae ā, nō te mea, mea poto roa paʻi te taime, mea poto, mea rū i teie nei taime, ʻaita, e parau na, ʻaita e peʻeraʻa mai terā nā mua nei mea haere hau noa paʻi ā, mea nā ʻō te taʻata, ʻaita, i teie tau, ʻo ʻoe e toʻe i te Atua, e parau mai te Atua, nā ʻō ʻoe te rave, e rave ʻoe te reira. Nō te mea, mea poto roa, mea poto roa. Hepoheporaʻa rahi teie nei, tō tātou ia mau taʻata tupu, tiʻaraʻa atu ai, tō te Atua i hinaʻaro, ʻua tuʻu mai ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia tātou, e tāna e manaʻonaʻo mai, ʻia rave paʻi tātou i te reira, nō tōna hinaʻaro, ʻia ora paʻi te taʻata. E ora ra, ʻeiaha tātou haʻapau atu te taime nei, nō te mea, mea pāpū paʻi te parau nō. E au te mau taime atoʻa, ʻeiaha e haʻamāuʻahia, e rave rā nō te faʻaara i te feruriraʻa o te taʻata. E, te taʻata ʻia ora paʻi. Hinaʻaro te Atua i te taʻatoʻaraʻa ʻia ora. ʻĀmene. ʻĀmene, e tō ʻorometua Freddy, nō te mea, i te tau Hapatuta, ʻua tohu te Atua i te parau nō Papuronia, e ʻia tae, nō te mau Tarataio, ʻia tae i te hōʻē taime, e mau teie mana. Tē faʻaʻite mai ra te ʻāʻamu ia tātou ē, ʻua mau te reira mau mana. E te haʻapāpū atoʻa ra te mau parau tohu, i te parau e tupu ā nō ananahi. E hoʻi iti noa ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e mau atoʻa ʻo Papuronia rahi. Nō te mea, Tē vai ra te reira ʻohipa e tupu ra i teie mahana, tē hiti ra te parau nō Papuronia Rahi i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioane ē, ʻua faʻaʻūʻana maite mai ra te reo i te piʻiraʻa nā ʻō mai ra, ʻua maʻiri ʻo Papuronia Rahi ē, ʻua maʻiri, e ʻua riro ei pārahiraʻa temoni, ei vairaʻa nō te mau vārua ʻino atoʻa, ei ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa, e te faufau ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, e te ʻorometua Freddy, tano maitaʻi terā manaʻo tā ʻoe e hōroʻa ra, e piʻiraʻa teie e faʻaararaʻa i tō tātou mau taeaʻe, tō tātou mau taʻata tupu, noa atu ē ʻo vai te taʻata, i mua i teie piʻiraʻa, e ʻere te parau nō te faʻaroʻo, ʻaore rā te tiʻaturiraʻa tā tātou e tiʻaturi nei. Nō te Atua rā, e aha te parau nō teie Papuronia Rahi, teie mana rahi, e tiʻa mai, e haʻamata ra, e haʻamata atoʻahia ra i teie mahana. E, tē haʻamanaʻo paʻi tātou i roto i te Taniera 2, te parau paʻi nō terā tiʻi tei ʻitehia e te ariʻi nō Papuronia, ʻo Nepukaneta. Teie nei, tē parau ra te tātararaʻa ē, ʻo ʻoe Nepukaneta, ʻo ʻoe Papuronia, terā noa upoʻo ʻauro. Teie nei, haere mai ra tātou i roto i te pene 3, e ʻite tātou ē, te manaʻo Papuronia, manaʻo Nepukaneta, Papuronia, ʻaita paʻi ʻōna e fāriʻi ra i te reira manaʻo, e hāmani mai nei ʻōna i te hōʻē tiʻi, e ʻauro anaʻe. Te auraʻa ra, terā ʻauro, te reira ia te mea, te tiʻaturiraʻa i roto i te taʻata, e tae roa atu i roto i te ʻāvae, e? Te auraʻa i roto i te ʻāvae, mai terā ia te feruriraʻa i teie mahana, terā ʻāʻau teitei, e ʻaro i te Atua, ʻeiaha e hē tupu tā te Atua, ʻua ʻite rā tātou i roto i te pene 3, e manuia hoʻi te Atua, nā roto i tōna mau taʻata, terā mau taʻata reira e toru noa, e te reira mau taʻata e hōhoʻa ia nō tātou i teie mahana, nō tātou paʻi i teie mahana, i ʻitehia te hanahana o te Atua, e terā hanahana o te Atua ra, mea pūai atu ai e te auahi, mea teitei atu ai e terā tiʻi, mea ʻanaʻana atu ai e terā ʻauro, te reira tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia faʻaʻitehia paʻi te taʻata, ʻia haere mai te taʻata, nō te mea ʻo Papuronia, te parau ʻua maʻiri, terā paʻi i roto i te ʻApotarupo 14, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri, e ʻeiaha ʻōna e Iehova, terā tiʻi, tōna mau ra. E ʻere i te ʻāuri anaʻe, mea ʻanoʻi i te ʻāuri e te repo. Te auraʻa, ʻua paruparuhia, e pararihia, ʻaita e mau ra faʻahou. Mai te peu rā tē vai noa ra i teie mahana. Te rima o te Atua terā e tāpeʻa ra. E mai te peu e tē tāpeʻa ra. Tē hinaʻaro ra te Atua i tōna taʻata i roto ʻia ora, e nā vai e faʻahiti e rātou. Nā te mau tamariʻi, nā te Atua. ʻIa tae ra i te hopeʻa, e mou hoʻi ʻo Papuronia, e ora te feiā tē tiʻaturi i te Atua, nō te mea parau ia nō terā ʻōfaʻi ia, Ietu e hoʻi mai. ʻĀmene, ʻāmene, e te ʻorometua. ʻIa hiʻo paʻi tātou i teie tuhaʻa mātāmua tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te mea ra, i muri aʻe tō Hapatuta uiuiraʻa i te Atua. Nō te faʻahaʻamanaʻo, mai te mea ra, hinaʻaro ra Hapatuta faʻahaʻamanaʻo atu i te Atua, mai terā paʻi ʻoe, mai terā paʻi ʻoe, hōroʻa mai te Atua, te mea tiʻa mai ra iā ʻoe ananahi. Mea pūai atu ā ia tōna māuiui. I muri rā, i muri rā i tō te Atua pāhonoraʻa mai, ʻite aʻera Hapatuta i te ʻaʻano o te ʻohipa tā te Atua e rave, e rave. Faʻatupu aʻera ʻo Hapatuta i te tahi pure faʻahiahia roa i roto i te pene 3. E mai te ʻīrava 16 tae roa atu, tē tāpeʻa noa mai nō tātou, ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 19. Hapatuta i te pene 3, 16, 19. Tē nā ʻō ra paʻi Hapatuta i roto i tāna pure. Teie taua ʻiteraʻa nōʻu i te parau nā ʻoe ra. Horuhoru atu ra taʻu ʻāʻau. Tei te haruraʻa o tō parau ra, ʻua ʻāueue ihora taʻu ʻutu. ʻUa ō mai ra te pē i roto i taʻu mau ivi, e ʻua rurutaina ihora vau. E faʻaea rā vau ʻia tae mai i taua mahana ahoaho ra, ʻia tae mai te feiā e rave mai i te taʻata ra. ʻOre noa atu ā te ruperupe i te tute, e ʻore noa atu te māʻa i niʻa i te mau ʻōvine, i niʻa i te mau vine, ʻore noa atu te ʻōrive i te hotu mai, e ʻore noa atu ā te māʻa i niʻa i te fenua, mau noa atu te nana i roto i te ʻāua, e ʻore noa atu te puaʻatoro i roto i te vairaʻa, e ʻoaʻoa vau iā Iehova. E ʻouʻou noa vau i te Atua i tōʻu nei ora, ʻo te Fatu ra ʻo Iehova, ʻo tōʻu ia pūai, e nāna e faʻariro i taʻu ʻāvae mai tō te ʻairi. E ʻia haere noa vau i taʻu mau vāhi teitei ra, nā te faʻaara i te hīmene i Netinota. Auē hoʻi te Atua ē. Terā ia, terā ia te hopeʻaraʻa hoʻi atu, ʻua hau ʻāpera, i terā ʻōna i te taʻatoʻaraʻa hau aʻera, e te mea matara mai, mai roto mai tōna ʻāʻau haʻamaitaʻi ia, faʻahanahana i te Atua, te auraʻa i roto i terā faʻahanahanaraʻa ra, ʻoia ia, nō terā paʻi parau e parau ra, ʻo vai paʻi mai iāna ra te huru, ʻo vai te nehenehe e ʻaro mai, e tano ia te reira parau i niʻa i te Atua, terā paʻi i roto i te ʻApotarupo pene 13, e tano ia te reira parau i niʻa, te auraʻa ʻaita e Atua mai iā ʻoe. Noa atu e, tā mātou e ʻore ra e māramarama, nō te mea ʻua tāʻotiʻahia e mātou, ʻo ʻoe rā, mea rahi mau ʻoe, ʻo ʻoe ʻoa te ʻite. ʻAita, haere noa tātou i roto i te Tenete pene 1 ʻīrava 31, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa, mea maitaʻi roa. Te auraʻa ra, mea maitaʻi roa ia te Atua, te auraʻa ra, mea maitaʻi roa te Atua, māramarama ʻē nei ia tātou e te mau tāmataraʻa atoʻa, nō te tāmata e ʻaro atu, e pau ʻē nei ia te reira, nō te mea maitaʻi roa te Atua. ʻAita e hōʻē tumu. ʻIa haʻapau te mea nei hoʻi. Mea maitaʻi haʻapau nei e te Atua nō te mea te ora. E, te reira. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua. Nō reira, e aha te mau haʻapiʻiraʻa nō te niuraʻa, nō te turuʻiraʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia ʻite ʻoia Hapatuta, ʻoia hoʻi vaiiho te Atua. ʻIa ʻite anaʻe tātou i te ʻaʻano o te ʻohipa tā te Atua i faʻanaho e rave, e i te huru mau o te Atua, i reira tātou e faʻateitei e ʻoaʻoa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E tātara anaʻe hia paʻi te parau nō te tīaʻi, mai te reira tā Pauro e parau ra te vera, te aroha, te tīaʻi, te faʻaroʻo, te haura, te aroha, te auraʻa, te taʻa ra ia tātou ē, te Atua, e aroha, e mau te mau mea atoʻa, e vai te aroha e a muri noa atu, te Atua ia. E te taʻata, tē tiʻaturi atu ra i roto i terā aroha, e nō te mea tē tiʻaturi atu ra, nā reira e roaʻa mai e tīaʻi, e te tīaʻi i roto i te hōʻē mea pāpū, nō te mea te tumu, mea pāpū ā, te auraʻa, te hopeʻaraʻa, mea pāpū ia. ʻĀmene. E Atua aroha tō tātou, ʻo here mā, tātou e faʻaroʻo mai nei, nō te mea, te reira te tumu, nō te mea, te ʻīrava tumu e vai ra i roto i te Pīpīria, ʻua ʻite pāʻatoʻa, ʻua ʻite ʻāʻau pāʻatoʻa tātou i te reira ʻīrava. I roto, noa atu e aha tā tātou faʻaroʻo, ʻia aroha mai te Atua i tō teie nei ao, Ioane pene 3, ʻīrava 16. Nehenehe tātou e niu i te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita tōna e faito, mai te Tenete e tae roa atu i te ʻApotarupo, te reira te parau. Terā rā, e hoʻi te parau nō te aroha o te Atua, tē vai ra te parau nō te parautiʻa a te Atua. E au ē, i reira te taʻata i te fifiraʻa, i mua i te parautiʻa, ʻo tei ʻore i haʻapaʻohia, mai tei tupu i roto i te ʻō i Etene, e tē tāmau noa nei ā te taʻata i teie mahana, i te haʻapaʻo ʻore ra i te parautiʻa a te Atua. Tā tātou ia, e hinaʻaro nei ʻia ʻite, nō te mea, te piti o te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi terā nātura tō te Atua. Nehenehe paʻi e hōroʻa noa te tahi manaʻo iti nō niʻa i terā, e Atua aroha, e Atua parautiʻa atoʻa ra. E parau anaʻe te Atua, e Atua parautiʻa, i te mea ia, tōna hāmaniraʻa mai ia tātou te taʻata nei, ʻaita tātou i ani i hāmanihia mai tātou, ā. Nāna i hāmani mai tātou. Teie nei, i ʻitehia ai terā huru parautiʻa o te Atua, nō te mea, ʻua ʻite atoʻa ia te Atua ē, e hōpoi ʻē ia nāna, nō te aupururaʻa i te taʻata, ʻaore e te hōroʻaraʻa i te faʻanahoraʻa nō te taʻata, ʻo tei ʻore e hinaʻaro e haere mai, nāna e hinaʻaro e haere mai, nāna atoʻa ia e hōroʻa te faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa maitaʻi o te taʻata. ʻĀmene. Tahi, ʻāpiti, te taʻata e parau anaʻe ʻōna e Atua parautiʻa, e au atoʻa iāna ia fāriʻi, e nā te Atua ʻōna i pōʻiete mai, te auraʻa ra tōna ora, tei roto ia i te Atua, e auraro ia ʻōna, ʻua riro ia ʻōna i taʻata parautiʻa, i mua i te Atua, mea hāmanihia mai ʻōna, e Atua maitaʻi te auraʻa ra, mea tiʻa iāna ia rave, te auraro ia i te peʻe, e ora noa ai, mai te Atua, e maitaʻi noa ai, mai te Atua, e a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy, nō teie mau manaʻo tauturu e haʻapāpūraʻa i tō tātou manaʻo. Te nātura o te Atua. Nō te mea, i muri aʻe tō tātou i tō Hapatuta, i te ʻaʻanoraʻa i te huru o te Atua, e au ia tātou i te taime, e hiʻo, e haʻamau noa te nātura o te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻi ra te hōʻē taʻata ʻo Oswald Chambers. ʻUa ani ānei ʻoutou i te Atua, e aha te mea tāna e rave? Eʻita ʻoia e parau mai ia ʻoutou ē, i te reira. Eʻita atoʻa te Atua e parau mai ē, e aha te mea tāna e rave. E faʻaʻite mai rā te Atua i tōna huru. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te parau tā te taʻata? Faʻatura tātou paʻi e, mai terā paʻi i anihia, mai terā paʻi haere ʻo Mōte, tono ra te Atua ia Mōte, haere ʻoe i ʻAifiti, nō te faʻaora i te nūnaʻa. Teie nei, nā ʻō mai nei ʻo Mōte, i ani aʻe mai terā mau taeaʻe i tō ʻoe mau tuahine, ʻo vai te iʻoa o terā Atua, e? Nā ʻō atu ra, nā ʻō atu ra te Atua e, faʻaʻite noa atu ʻoe, nā te vai nei i tono mai iāʻu. Te reira paʻi te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa. Fātata paʻi ē, ʻaita e hōhoʻa noa ʻoe i te ʻoe i tō iʻoa, e parau noa atu ʻoe nā terā e vai nei. E i roto i terā parau e vai nei, mai te reira tā Ietu i parau atu ē, ʻo Aperahama i tōna ra tau, tā te ʻĀti Iuta paʻi nā ʻō ra. Ei, e mea noa ia i tō ʻoe matahiti, ʻua ʻite ʻoe ia Aperahama, e hia matahiti, nā ʻō ra Ietu ē. Hou Aperahama, i vai, te reira, te auraʻa ra, ʻaita mau mea atoʻa i vai na, te reira ia manaʻo, te reira manaʻo huru ē. E parau noa ʻoe nā terā Atua, e vai nei terā paʻi, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Te auraʻa te manaʻo ra, nā terā ia Atua, e aroha noa ia au i te tā Pauro haʻamāramarama, terā mea e vai ʻōna a muri noa atu, te aroha ia, e mau mea atoʻa te aroha, te auraʻa ra, te mea maitaʻi e ʻite, terā Atua, e aroha paʻi ʻōna, e Atua aroha noa, e Atua hāmani maitaʻi noa, te auraʻa ra, ʻo te parau i roto, ʻaita e pohe, e ora, e ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻi, e hana atu, i roto mai te parau nō te aroha. Te reira, nō reira, ia te parau ē, te ora mure ʻore, terā paʻi taʻata e ora ʻōna, e ora paʻi ʻōna i terā oraraʻa mau e a muri noa atu ʻaita e hopeʻaraʻa, terā ia taʻata e ʻite ʻōna ʻo vai te Atua, ʻia ora atu ē, ʻo vai Ietu tā te Atua i tono mai. Te reira ʻoe te manaʻo, hoa te reira, tātou te mea, te faʻaitoitohia ra paʻi ia tūtonu mai te mata ia Ietu, e te hopeʻaraʻa o te reira tūtonuraʻa, e ʻite paʻi tātou ē, ʻo vai mau te Atua. E ʻua ʻite nei te reira, e hau roa te manaʻo, e reira e roaʻa atoʻa mai te itoito, e māramarama mai, e aha te ʻohipa, e reira ʻoe. Mai tā Ietu i haʻapāpū i roto i te Ioane pene 17, te Atua ʻo vau, ʻoe ā māua. E ʻoe, ʻati mai te. Māuruuru maitaʻi. I te parau nō Ioba. Faʻahiti noa ana tātou i te roaraʻa o te Atua. E nō mai hoʻi te parau o Ioba i roto i te parau nō te autaraʻa, nō te hāuiui, e nō te ʻite pāpūraʻa i te Atua. Nō te mea i roto i te parau nō Ioba, i roto i te pene 2 ʻīrava 9, tē ʻite ra tātou ē, te poema, i muri aʻe i te mau fifi e tōʻati atoʻa o Ioba. Te noa mea, tōna ora, e tāna vahine. Mea fifi rā, te parau a tāna vahine i parau atu ia Ioba, ʻua faʻaʻite na tātou i te reira mau parau. Faʻahaʻamanaʻo hoʻi tātou i te parau atu ra tāna vahine iāna, tē tāmau ra ʻoe i tāʻu parau tiʻa, faʻaʻino atu i te Atua, ʻa pohe atu ai. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te māuiui ʻaore rā te māramarama ʻore, e matara mai hoʻi te reira parau. Nō te mea, ʻaita tātou, ʻaore rā, ʻaita tō te vahine a Ioba i ʻite ʻo vai te Atua. Te reira mau mea e māhunga i roto i te feruriraʻa, e matara mai nā roto i tō tātou mau vaha, i tā tātou mau parau, i te tahi o te mau parau, tano ʻore e, e aha tō ʻoe manaʻo i tō ʻorometua Freddy, e ʻohipa i te reira faʻanahoraʻa. ʻOia, ʻia taiʻo mai teie nei hoʻi tātou i te Ioba, e taʻa tātou nā roto paʻi i terā ʻāparauraʻa e tupu. Mai terā, ʻo Ioba, tē parauhia ra ʻo Ioba, e taʻata parau tiʻa, e taʻata paieti, e faʻaruʻe ʻōna i te ʻino. Ea? Te auraʻa ra, faʻaruʻe na i te ʻino ra, nō te aha ia? Nō te mea tē ʻite atu ra ʻōna i te maitaʻi i roto i te Atua. E mea maitaʻi aʻe nōna i ʻati atu i teie, e faʻaruʻe i teie. Te auraʻa tē taʻa mai te reira paʻi ʻo Ioba, ʻua ʻite ʻōna ʻo vai te Atua. Huru ā, fata paʻi e, tē taʻa ra ia tātou e, te ʻāparauraʻa paʻi i rotopū i te Atua ʻo Tātani, tā Tātani fā e haʻaraʻaraʻa, mea ʻino paʻi te Atua. Te Atua, terā ia taʻa mai te Atua, terā mea faʻatanohia, te Atua, tōna huru, tāna faʻanahoraʻa. E i haere na mai, i haere na mai, te mau hoa i tō Ioba ra, te auraʻa ra, tā rātou māramarama i te Atua, e ʻere i te hōʻē māramarama i roto i te taʻatoʻaraʻa, e māramarama, fata tō Ioba noa ia i terā tau, terā rā, ʻaita ʻo Ioba i mea, i parau noa, ʻaita e tahi parau faʻahapa i te Atua, mea tē uiui ra ʻōna i te Atua, nō te aha te Atua, e hinaʻaro ʻōna e ui te, e aha? Nō reira, e haʻapiʻiraʻa tāpati nā ʻoe ē, ʻia maʻi-noa-hia atu tātou, ʻaore e fifi-noa-hia atu, e ani na tātou i te Atua, nō te aha teie mau fifi, nō te aha teie mau maʻi? ʻAita te Atua e pāhono mai, e aha te tumu te reira mau maʻi, e aha te, e faʻaʻite mai rā te Atua, ʻo vai ʻōna, te ʻiteraʻa tātou ē, ʻo vai ʻōna, oti, ʻua oti, ʻua oti te mau mea atoʻa, ʻua mārama atoʻa. Teie ia e paraparauhia nei, nō reira, ʻia parau na tātou, te māramaramaraʻa hope roa, hope roa paʻi, e pūʻohu roa ai te reira tā Ioba e tano ai ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa, terā ia māramaramaraʻa i māramaramahia e Ietu. Nō reira, ʻia parau na Ietu i tōna pāpā, ʻaita e nehenehe e faʻaātea atu i terā ʻāuʻa, pāhonoraʻa ʻaita, tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu ia tātou. ʻAita hōʻē aʻe mea. Hāmani noa mai Ietu, ʻaita ʻōna hōʻē aʻe mea. Peʻe noa ʻōna i te parau a tōna pāpā. ʻAita paʻi ʻōna e ʻaro atu e hana atu ā, peʻe noa ʻōna. Te auraʻa, tōna tiʻaturiraʻa, tei roto ia i tōna metua, tē hinaʻaro ra e parau mai tātou, teie Atua, e Atua maitaʻi roa, e nehenehe e tiʻaturi. Noa atu terā mau hāmani noa e ana. Te ʻenemi, E haʻamou noa ʻōna i te tino, ʻeita ʻōna e haʻamou i te vārua, te auraʻa tō ʻoe i tiʻaturi ai i roto i te Atua, ʻore, ʻeita e roaʻa, ʻeita e mau, ā. E pohe hoʻi ia tō ʻoe tino, ʻaita ia te Atua i fifi nō tātou ʻia pohe atu tō tātou te, e hoʻi atu i te repo. ʻAita ia te Atua i fifi, ʻaita ia, hāmani ia mai tātou i te repo fenua, ā. ʻAita ia te Atua i fifi, ʻaita ia, voilà. Hua te hope, te haʻapiʻiraʻa, terā, ʻia ʻite tātou ē, ʻo vai te Atua. Terā ia tā Ioba e parau atu ra, e faʻaroʻo na vau, i teie nei rā, ʻite atu ra vau, mea nāhea, mea uiui noa mai te Atua, ā. ʻIte roa ia Ioba i pāhono, nō reira Ioba i nā, i faʻaroʻo noa i tō ʻoe parau, e tāvē te māramarama ra, ʻia tae anaʻe mai te fifi, te Atua ia, te Atua paʻi ra, terā, nāhea parau, e tāhoʻo mai ra, ʻaore hāmani noa mai ra, nō te mea ʻua rave ʻoe i te fifi, ʻaita. E ʻere te Atua mai te reira, ʻaita te reira māramarama ra i niʻa i te Atua i ʻāfaro, ʻaita paʻi ʻōna i roto roa i tōna taʻatoʻaraʻa. E Atua aroha te Atua, ʻaita e hāmani ʻino, e maitaʻi noa, ē. E ʻo Ietu, tā tātou e hiʻo atu, te māramarama mau, te reira ʻo Ietu. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Freddy. ʻOia mau, faʻahiti aʻe nei ʻoe i te parau te mau hoa o Ioba. Rave rahi tō rātou mau manaʻo i tā rātou i hōroʻa. ʻIa hiʻo tātou i te pāhonoraʻa a te Atua. I muri aʻe paʻi i te reira mau faʻahaparaʻa, ʻoe te tumu, te hara tei roto iā ʻoe, e Ioba, mai te mea ra, i te faʻahaparaʻa iā Ioba, mai te mea ra te faʻahapa atoʻa ra rātou i te Atua, ʻite tātou i te reira parau ʻia tae i te mau pene hopeʻa, te puta a Ioba, faʻahapa ra rātou i te Atua. ʻAita te Atua i pāhono noa aʻe i tā rātou uiraʻa, te mea rā, i roto i te pene 38, i roto paʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te nehenehe o te parau, ʻua fā mai ra te Atua i mua iā Ioba. ʻAita ʻoia, ʻeita te Atua e fā atu i mua i tōna mau hoa i tā rātou parau haʻapaʻoraʻa ʻore, fā mai ra te Atua i mua iā Ioba, tē nā ʻō ra paʻi te Atua iā Ioba ē, ʻo vai teie e haʻapōiri i te haʻapaʻoraʻa? Nā vai e haʻapōiri i te mau mea atoʻa tā te Atua e haʻamau? I te parau anaʻe, i te parau anaʻe ra, ʻaore i ʻite ra. ʻOutou ʻo tei ʻore i ʻite i te haʻapaʻoraʻa. ʻOutou ʻo tei ʻore e ʻite. ʻUa matara mai na te reira manaʻo i roto i tā ʻoe tātararaʻa e tō ʻorometua Freddy. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te pāhonoraʻa tā te Atua e hōroʻa ra iā Ioba nō te haʻapāpū paʻi i te huru o te Atua? Huru e te uiui nō mai, te hāmaniraʻa vau, te Atua, paʻi hāmaniraʻa vau, e te raʻi, e te fenua, tei hea roa ʻoe? Tei hea. Huru e, te pāhonoraʻa, ʻaita e pāhonoraʻa, huru e te uiui nō mai ra te Atua i te uiuiraʻa, tē nā ʻō ra e 60 uiuiraʻa, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e 60 mau uiuiraʻa, iā Ioba. E nehenehe ānei Ioba, faʻatura paʻi i te ʻōmuaraʻa, ʻo vai teie e parau nei i te parau pōiri, ʻo vai teie nei, mā te ʻite ʻore, e riro ʻōna e ui mai i te hea ʻo, iāʻu i hāmani, terā paʻi te mea ʻo vau te Atua e hāmani ra, tei hea roa ʻoe, ē? Faʻatura ia, e riro ia i te hea, iā te Atua i niʻa roa, ʻaita vau, terā ia tā Ioba i parau atu ē, faʻaroʻo na vau i tō ʻoe parau, tā te mau taʻata paʻi ra, tā te mau metua e parau ra, nō niʻa i te Atua, mea nā reira atoʻa ia te reira manaʻo i te oraraʻa mai ē, ʻia fifi noa atu ʻoe, te auraʻa ra te Atua e te reira taho. E parau ra te reira parau, i ʻō nei rā, faʻaroʻoraʻa Ioba, nā ʻō atu ra, ʻite roa atu ra ʻo vai ʻo ʻoe. E ʻere ia mai te reira tā te mau metua e parau ra, ʻite taʻatoʻa atu ra ʻo vai ʻo ʻoe, e Atua, e Atua rahi, ʻaita e nehenehe e parau, ʻaita e taʻo tā tātou e nehenehe e tuʻu nō te faʻaau i te Atua. Te reira ia, i roto i te taʻata faʻaroʻo, i roto iā Ietu, te reira i te Atua reira e vai ra, hōʻē Atua, e tano hoʻi, nōna te hau, nōna te hanahana, nōna te mau mea, e tano hoʻi, i haʻamorihia, i faʻahanahana, i ʻāruahia, te reira hoʻi paʻi te mau mea e tano maitaʻi, nō te hōʻē Atua maitaʻi te huru. ʻIa faʻahiti paʻi te parau nō Ioba. Mea rahi te mau taʻata e parau ra, te paʻari paʻi, te paʻari o Ioba. Tē ʻite ra tātou nei ē, e ʻere noa te paʻari o Ioba. Maitaʻi rā o te Atua. Te reira. Te maitaʻi o te Atua. ʻAita tōna e faito ra. Te reira. Huru e, te reira mea tā tātou e tāpeʻa mai, huru e te parau nā te Atua, te parau ra, te parau nō mea, te parau nō mea, te parau nō mea. Te reira rā mau mea, ʻia tātou e taʻotiʻa noa i reira hope noa, ʻaita e māramaramahia ra te auraʻa mau. Tē faʻaʻite mai ra, mai terā ia terā Atua, e. E ʻite na e tātou, ʻaita, e faʻahanahana hoʻi, ʻaita atu ai. E māramarama hoʻi tātou i roto i te raʻi, i roto i terā fenua ʻāpī, e taʻa hoʻi tātou, e faʻahanahana noa, e faʻahanahana noa paʻi te Atua, i roto noa i te ʻoʻo, i roto noa i te ʻārue i te Atua. E te mau mea tā te Atua e hōroʻa mai, ʻaita atu e mea e matara mai mātou i roto i tō tātou ʻāʻau, e faʻahanahana noa tātou iāna, e. Nō te mea, ʻaita e pōiri faʻahou, ʻaita e tuatāpapa, ʻaita e māramarama, e haʻamārama, nā, e haʻamaitaʻi noa atu i te Atua, e. I roto i te pene, Ioba i te pene 38, 39, nā 60 mau uiuiraʻa tā ʻoe e faʻaʻite aʻenei, ʻua uiui, te ui ra te Atua. Teie te pāhonoraʻa. I muri aʻe i te mau ueueraʻa a te Atua. Teie te pāhonoraʻa a Iopa i roto i te pene 40, i te ʻīrava 4. ʻOia. Inaha, tō Iopa paʻi te reira tōna vauvau ʻore. E viʻiviʻi tō. E nāhea atu vau iā ʻoe? E tāpoʻi na vau i taʻu vaha i taʻu rima. E au e, mea maitaʻi aʻe te māmū noa i te parau. Hōʻē aʻe nei iāʻu parauraʻa, e ʻore rā vau e parau faʻahou. ʻĀpiti aʻe nei, e ʻore rā vau e tāmau, ʻaita e faufaʻa i te tāmau. Tē ʻite ra tātou ē, te ʻōtiʻa o te taʻata, ʻōtiʻa tōna, te Atua ʻaita e ʻōtiʻa. ʻA te, ʻia te parau atu ra, ei, pardon. Faʻaʻore mai taʻu, mea nō, ʻua parau noa i taʻu mau parau i roto i taʻu pōiri, hana e tua mata i te ora i teie nei, tē ʻaraʻara mai te reira tōʻu mata, ʻo vai ʻo ʻoe, e te mea faufaʻa roa, te ʻiteraʻa ia ʻo vai ʻo ʻoe, te ʻiteraʻa ʻo vai ʻo ʻoe, te auraʻa ra te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave, e tā ʻoe e parau mai, mea maitaʻi ana ia. Te niu ra, ʻo te Atua te niu, ʻo te Atua te niu. Tā Ietu e parau ra, terā taʻata e faʻaroʻo mai iāʻu, e faʻatiʻa ai ʻōna i tōna fare, tē faʻatiʻa ra ia i te papa, e haere mai te mataʻi, te hana e tua, te vaipuʻe, ʻaita ʻōna e ʻāueue, nō te mea, tei niʻa ʻōna i te papa. Nō reira atoʻa ia e parauhia e terā tīaʻi, tīaʻi, ʻāueue ʻore, mea rā ia tā tātou. Te Atua ia, ʻo te ʻiteraʻa ʻo vai te Atua, ʻaere atoʻa e ʻāfaro atoʻa ai te tīaʻiraʻa, e terā tiʻaturiraʻa, ʻaita paʻi ʻōna e morohi noa atu, e te mau ʻati, ʻaita, te tiʻaturi noa ra, te upoʻotiʻa, tei te Atua ra, te parau hopeʻa roa, tei te Atua roa, te manuia, noa atu e tuʻu mai te mau haʻamearaʻa, ʻaita, tei te Atua ra. Nō reira, mea faufaʻa, mea faufaʻa ia tātou i te taʻata nei, i te, e aha mau na te nātura o te Atua, e aha te huru o te ʻaʻanoraʻa i te teiteiraʻa, te hohonuraʻa o te Atua, mea faufaʻa roa ia ʻite tātou i te reira mau mea. ʻOia, ʻoia. E te faufaʻa roa, ʻo te, e taʻa hoʻi tātou, ʻaita hōʻē taʻo, ʻaita hōʻē e parau e nehenehe e parau e tano ai nō roto atu ia tātou i tōna huru mau. ʻIa, tei niʻa roa, ʻaita paʻi hōʻē e tō roto ia tātou. ʻŌna, e tano ʻōna i parau, ʻōna ʻArafa, ʻOmeta, e te mau mea atoʻa. ʻŌna noa, e tano maitaʻi hoʻi te reira parau. E faʻaʻī hoʻi te mau vaha atoʻa, ʻaita te Atua hoʻi tō niʻa roa. E aha paʻi ia tātou e haʻamarirau noa atu ai i te ʻimiraʻa i te mau pāhonoraʻa i roto i te taʻata, ʻāreʻa i roto i te parau a te Atua. Tē vai ra te mau pāhonoraʻa atoʻa e vai ra. E aha paʻi e haʻapau ai i te taime e haere atu ʻimi i te taʻata. ʻOia. Maoti noa i te tuʻuraʻa i te turi i raro. Piʻiraʻa i te Atua, tāparuraʻa i te Atua e tauturu mai nei i roto i teie pōiri rahi tō tātou. ʻOia. ʻOia, te manaʻo rahi hoʻi terā, e aroha hoʻi te Atua, ʻia ʻite nei paʻi tātou i te mau ʻohipa atoʻa i tupu nei i te fenua Uterenia, e te taʻata e pohepohe atu ra, te taʻata e tae noa atu i te Rūtia, e tae noa atu i te Uterenia, ʻaita ia te Atua e hinaʻaro mai ra i teie nei, e te mea e faʻatupu i roto ia tātou, e tae tō tātou roimata, e ʻoaʻoa tātou, e ʻite tō tātou ē, te māuiui tā tātou e māuiui nei. Tei niʻa atu ā ia te māuiui o te Atua, te roimata tā te Atua e tae ra nō te ʻino tāna i te reo, ʻaita ʻōna hinaʻaro ai te taʻata ʻia pohe, hinaʻaro nei te taʻata ʻia ora, e māramarama tātou i teie nei, e ʻore atoʻa terā, nā hea parau, terā paʻi mau manaʻo tāhoʻo ānei i te mau taʻata tē reva ʻino mai ia tātou, e ʻore paʻi te reira mau mea atoʻa, nō te maitaʻi paʻi, e te rahi o te maitaʻi o te Atua. ʻIa ʻōna e maitaʻi, e mou te mau mea ʻino atoʻa, e noaʻa ai paʻi te taʻata ʻia faʻaora i te hapa, te tahi e te tahi. ʻĀmene. ʻĀmene. E te taʻata ʻo te Atua. I terā tātou te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā Ietu i vaiiho ra. Māhū mai hoʻi te reira mau parau, mau haʻapiʻiraʻa tumu te reira i te Pīpīria. ʻOia mau. ʻUa tano hoʻi tā Ietu parau ē, te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite ra atu iā ʻoe te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia Ietu. E te faʻaoti ra ʻo Iopa i roto i te pene 42 ia, mai tā ʻoe e faʻaʻite i nā vau nei, i te parau nō te mea, mea nehenehe te parau. E hou tātou e faʻaoti roa atu, e taiʻo riʻi mai tātou, hōroʻa mai te tahi o te mau manaʻo, hōroʻa atu te tahi o te mau manaʻo. Roto i te pene 42, mai te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 6. ʻUa parau atu ra Iopa iā Iehova, nā ʻō atu ra, ʻua ʻite au ē, e pūai hope tō ʻoe, e ʻore tā ʻoe i ʻōpua ra e tiʻa ʻia faʻaʻore. ʻIa ʻōpua te Atua, faʻatupu te Atua i tāna parau. ʻO vai teie e haʻamoʻe i te parau e ʻore e taeʻa i te ʻite ra? ʻUa parau vau i tei ʻore i ʻitea e au ra. Mai te manaʻo o Iopa nō te mea tē faʻaʻite ra nei tōna faufaʻa ʻore. E parau taʻa ʻē, e ʻore e taeʻa, e ʻore e ʻitea e au. ʻĪrava 4, e faʻaroʻo mai ʻoe e te nānā, e nāʻu e parau atu. E ui noa na vau iā ʻoe, e nā ʻoe e faʻaʻite mai iāʻu. ʻIte aʻenei au iā ʻoe i te ʻite tariʻa nei, Teie nei rā, tē hiʻo nei taʻu mata iā ʻoe. E teie nei, tē faʻafaufau nei au iāʻu iho, e tē tātarahapa nei au i raro i te repo, i te rehu auahi. Nehenehe te mau parau atoʻa, e te ʻorometua. Te auraʻa noa atu paʻi e parau tātou e taʻata faʻaroʻo paʻi ʻo Iopa, i au paʻi te mau manaʻo, e te tano roa te parau, e tē nā ʻō ra Iopa taʻata faʻaroʻo i tōna ʻiteraʻa atu i te Atua i roto i tōna huru mau, faʻaauraʻa ʻōna i te reira huru i tō te Atua i niʻa iāna, i tē nā ʻō ra, tē haʻafaufau nei ia. E te manaʻo, ʻia tātou e manaʻo, nā hea parau, haʻateimaha i te parau, tē haʻafaufau nei, te faʻaaraʻaraʻa maitaʻi mai ra ia te taʻaʻēraʻa o te Atua i roto i tōna maitaʻi, i roto i tōna hanahana, i roto i tōna taʻaʻēraʻa i terā faito. ʻAita paʻi e nehenehe ʻia parau, ā. Te reira te manaʻo tā tātou e tāpeʻa maitaʻi mai ra, e parau ra ʻo Iopa mai teie, te auraʻa, e rave, e araʻaraʻa maitaʻi i te Atua i niʻa roa, e ʻanaʻana maitaʻi e, i ʻore roa atu te hōʻē manaʻo faʻahou ia, ʻia haere paʻi i niʻa iho iāna, i ʻore paʻi te manaʻo o te taʻata i haere i niʻa iāna, i haere rā i niʻa i teie niʻa. Te reira atoʻa hoʻi tō tātou manaʻo, ʻia oti mai te mea, te manaʻo o te taʻata i niʻa iho ia tātou, ʻia parau ra, mai tā hoʻi paʻi ia. Tā Pauro e parau faʻariro nei vau i te mau mea atoʻa, mai mea faufaʻa ʻore. Mai te mea faufaʻa ʻore, mai te paruparu ra, nō te maitaʻi o te Atua. Tā Iopa, parau noa nei hoʻi ia tātou e faʻaroʻo Iopa, e te tano ra hoʻi. ʻO Iopa rā tē nā ʻō mai ra, e hiʻo na vau i te Atua ra. ʻAia. Tē haʻafaufau nei vau iāʻu, te auraʻa ra, nō te faʻahanahana mai i te Atua. ʻŌna anaʻe hoʻi paʻi ʻia maraʻa mai niʻa, ʻeiaha tātou. E te reira, te auraʻa, te reira ra, e vāvāhi roa ʻōna i terā haʻavare tā Tātani i haʻavare, terā paʻi, tā Ietu i haere mai, e haere mai ʻōna, nō te vāvāhi paʻi, nō te haʻamou, i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 8. ʻIa parau anaʻe mai terā, e mou roa te tahi mau parau atoʻa. Te auraʻa, te Atua i niʻa roa. E hiʻo mai tātou i roto paʻi i te manaʻo e hōroʻahia ra e Iopa. Nō te Atua. Nō te mea, tē ʻite atoʻa ra ʻo Iopa. ʻAita te Atua i pāhono i niʻa i terā mau uiraʻa nō te aha. Mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo ia tātou i nā ʻō nei, e. A te mau hoa o Iopa, nō te aha, nō te aha ʻoe, nō te aha ʻoe, nō te aha ʻoe, nō te aha ʻoe. ʻAita te Atua i pāhono noa. Mai te mea ra i roto i tō tātou oraraʻa, haʻapau atoʻa tātou i te pāhono i te tahi o te mau uiraʻa faufaʻa ʻore. E uiraʻa, e pāhono tātou i te mau uiraʻa faufaʻa. Te aroha nō te mea, tē hōroʻa mai nei teie haʻapiʻiraʻa tāpati i te ʻaʻano, i te teitei, i te hōhonu o te Atua mau. Te huru o te Atua i te roaʻa i te taʻata, e tāmata i te tātara nō te mea, mai te peu e tae atu ʻōna i te tahi ʻōtiʻa, tē ʻite faʻahou atu ra ʻōna i te ātearaʻa o parau e tīaʻi mai ra ia tātou. Te mea faufaʻa, nō te mea, i muri aʻe i te reira mau parau atoʻa, mai te mea ra, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita ʻo Iopa i hinaʻaro faʻahou i te tahi pāhonoraʻa. Nō vai noa nei te mau parau tā te Atua. Te mau parau hopeʻa e parauhia mai nei. Tē ʻite ra vau, vai vau. Nehenehe ʻoe e tātara mai te parau o te mau reva, te mau fetiʻa, e vai. ʻO nā vai noa, nā hea ʻoe e nehenehe e tātara. E ia te mau ʻevaʻana e ʻimi nei, te vai ra i te fifi i te tino tō tātou nei ao, e ia te mau ʻevaʻana e ʻimi nei te mau rāveʻa e haere i roto i te mau paraneta teitei. E rā atu ia te ātearaʻa. ʻO te ātearaʻa, te teiteiraʻa o te Atua. Te tau taime. Te haʻapau ra tātou i tō tātou taime. I te reira, i te ʻaʻanoraʻa, i te aroha o te Atua. ʻOrometua, ʻua tae tātou i te hopeʻa. ʻOia. Mau manaʻo hopeʻa, e faʻaoti atu e ʻoe nā roto i te pure. ʻAita, e faʻaitoito ia tātou e, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te mau parau atoʻa e parauhia mai ra, haʻamanaʻo noa tātou i te reira i muri mai, tā te Atua e hinaʻaro ra i ʻite atu tātou. E te reira rā, ʻite atu i te reira, ʻite haere te pūai taʻata, i hohoʻa te Vārua Maitaʻi, e te Vārua Maitaʻi, nō terā ia tātou te tiʻaturi ia Ietu ē, nā te Atua te reira i hōroʻa mai, fāriʻi ia Ietu. ʻAore, e haere mai ia te Vārua Maitaʻi, nō te mea e patu ia te Vārua Maitaʻi ia ʻoe i roto i terā huru i tō Ietu, e māramarama mai te Atua ē ʻo vai te Atua, e faʻahanahana atu ai tātou, tā Ietu i rave nei i tātou i Kalivari. Te reira faʻahanahanaraʻa, terā hoʻi tā tātou e parau ra i roto i te mea, i roto paʻi i te mau taʻata, te mau taʻata tupu e, te reira nō te vāhi e toe ra, nō te mea, mea rū e te mahana, hinaʻaro mai ra te Atua i te ʻevaneria ʻia porohia nā te mau vāhi atoʻa, te manaʻo, ʻia ʻite paʻi te taʻata ʻia ora. E te tiʻaturi mai e te Atua e tāna mau tamariʻi. Tātou ia, te auraʻa, E reira te mau tamariʻi nā te Atua i te peu, te ture ʻua tuʻu te faufaʻa roa. Nā ia. Tē faʻaoti ra tātou, tē faʻaoti mai tā tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua, māuruuru ā nō te mea faufaʻa rahi, tā ʻoe i parahiraʻa mai i rotopū ia mātou, tē arataʻi ra ia mātou i roto i tā ʻoe parau, tauturu mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, e tae noa atu ia rātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai, ʻo tei tāpeʻa, ia mātou pāʻatoʻa i roto i te haʻamaitaʻiraʻa, e te ʻoaʻoaraʻa, e te ʻārueraʻa atu ia ʻoe nō te mea, e Atua maitaʻi mau ā ʻoe, tano mau iho ā, nō ʻoe te hau, te mana, e te hanahana, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.